Majanduse jahenemine ning sellest tingitud Euribori järsk tõus mõjutavad nii kinnisvara arendajate kui ka koduostjate ja müüjate kindlustunnet ning käitumist. Aasta on kinnisvaratehingute osas alanud vaikselt ning peamärkamatult on toimunud ka 5-10% kinnisvara hindade langus. Täna me oleme olukorras, kus kinnisvaraturg on teatud mõttes ootel. Ootel on siis nii müüjad kui ostjad. Ostjad ootavad paremaid hindu ja paremaid tingimusi müüjad ootavad, et ega midagi hullu nagu toimuma ei peaks. Täna me oleme kinnisvaraturul suhteliselt kriisi põhjas. Ootame kevadet, et siis võiks ju asi paremaks minna. Tarbijate kindlustunne on ka hetkel veel põhjas, kuid me näeme sedagi, et seal toimub selline kerge paranemine. Selles, millises seisus on kinnisvaraturg praegu, on analüütikud samal seisukohal. Kuid selle osas, mis on ees, ollakse teatud aspektides veel eri arvamusel. Kui vähisõnul on kriisi põhi juba käes, siis Toompark usub, et selle aastal on küll seis, millest hullemaks enam ei lähe, kuid see pole veel käes. Et mingeid äkkilisi muutusi kinnisvaraturult eelkõige siis hindades ootama ei peaks. Me ei näe kinnisvaraturu müügi poole peal paanikas müüjaid, kes siis peavad kinnisvara müüma või muidu surevad. Hindade osas ma muidugi nii optimistlik ei oleks, et nad paigal seisavad. Hinnad seisavad paigal pigem hinnakirjades, aga allahindlused räägitakse läbi nelja silma all, ehk siis nõupidamiste laua taga. Eks siin mõningat kauplemisruumi on. Kauplemisruumi on hetkel rohkem kui eelmisel aastal ning seda ka uusarenduste puhul, kus tehaks aegajalt näiteks soodustusi nagu köökpainipaik või parkimine hinna sees. Kauplemisruum annab aga lootust, et osade korterite puhul näeme siiski ka hindade langus suveks, mis mõne optimistlikuma prognoosi järgi võib olla isegi 20%, kuid mitte kõigi korterite puhul. Praegu on ju juba tükk aega olnud tehingute arvu langus ja tavaliselt siis hinnalangus jõuabki sellele viitega järele, nii et põhi võib suvel ära tulla küll. Jah. Ja mis tüüpi korterite puhul seda põhja võime näha? No eelkõige kindlasti remonti vajavad korterid, mis asuvad nii-öelda mägedel. Seal juba praegu see hinnalangus toimub. Ostjad on endiselt ootel, et näha, kui kõrgele tõusab Euribor ning kus see seisma jääb. Usutakse, et see võib aga suveks tõusta koguni 3-4%. Mõlemad analüütikud usuvad, et järgmisel aastal võib näha Euribori tagasihoidliku leevenemist ning seejuures ka vaikset majanduse taastumist.